ໃນສັບດານີ້ຍິມມີສິດໃດອຳນໍໃຫ້ຍັງເຈີນມາ អព្រះវរបិតាដែលយើងខ្ញុំដែលគង់នៅស្ថានសួគ៌អើយសូមឲ្យព្រះនាមទ្រង់បានបរិសុទ្ធខ១ដប់សូមឲ្យរីកទ្រង់បានមកដល់សូមឲ្យព្រះហឫទ័យទ្រង់បានសម្រេចនៅផែនដីដូចនៅស្ថានសួគ៌ដែរខ១២សូមប្រទានអាហារដែលយើងខ្ញុំត្រូវការនៅថ្ងៃនេះខ១៣ សូមនាំយើងខ្ញុំកុំឲ្យធ្លាក់ទៅក្នុងសេចក្តីល្បួងឡើយតែសូមប្រោសឲ្យយើងខ្ញុំរួចពីសេចក្តីអាក្រក់វិញទោះទៅរីកព្រះជាស្ដានិងសេរីល្អជារបស់ផងទ្រង់នៅអស់កលជានិច្ចអាមែនព្រះរាជាសារស្ដីពីការអធិដ្ឋាននៅក្នុងគម្ពីរម៉ាថាយជំពូក 6ខ 9ដល់ខ 13ក្នុងវេលាព្រឹកនេះបើវចនាមានចំណងជើងថាចូលផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅរកព្រះវរបិតា ការនិយាយពីការផ្ដោតអារម្មណ៍ចំពោះកម្រិតទូទៅគឺយើងនិយាយពីចំណុចកណ្ដាលនៃចំណាប់អារម្មណ៍ឬសកម្មភាពអ្វីមួយចំពោះការកត់សម្គាល់នៅលើផ្ទៃមុខយើងអាចមើលឃើញបុគ្គលម្នាក់សម្លឹងទៅរកស្ថានភាពឬគុណភាពនៃការដែលមាននៅក្នុងចំណាប់អារម្មណ៍ឬសកម្មភាពទាំងនោះឬការបង្កើតនៅនិយមន័យដែលអាចឲ្យយើងមើលឃើញយ៉ាងច្បាស់នៅក្នុងចិត្តរបស់គាត់ ចំពោះសកម្មភាពគឺជាការសម្របខ្លួនរបស់បុគ្គលម្នាក់ទៅនឹងកម្រិតនៃពន្លឺដែលគាត់បានបង្ហាញឲ្យឃើញយ៉ាងច្បាស់តាមរយៈសកម្មភាពរបស់គាត់ចំពោះការគិតគឺជាការផ្ដោតអារម្មណ៍ដែលយើងអាចនិយាយបានទៀតថាការយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសព្រះម្ចាស់យេស៊ូវគ្រីស្ទនៅយើងគឺជាបុរសនៃការអធិដ្ឋានយើងបានដឹងរួចមកហើយថា ការអធិដ្ឋានរបស់ព្រះអង្គបានឈានដល់ចំណុចកំពូលនៃការផ្ដោតអារម្មណ៍ជីវិតដើរតាមដំណឹងល្អនោះអ្នកនឹងមើលឃើញថាតើការអធិដ្ឋានពិតជាមានសារៈសំខាន់យ៉ាងណាចំពោះព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទតើអ្នកដឹងទេថាដំណឹងល្អស្ដីពីដំណើរជីវិតព្រះម្ចាស់យេស៊ូវគ្រីស្ទនៃយើងគឺបានធ្វើកំណត់ត្រាត្រឹមតែ 72 ថ្ងៃប៉ុណ្ណោះយើងនឹងថាទ្រង់បានបំពេញកិច្ចបម្រើជាសាធារណៈអស់រយៈពេល 3 ឆ្នាំហើយយើងតែងតែសន្មតថាគម្ពីរដំណឹងល្អត្រូវបានធ្វើការកត់ត្រាជាបន្តបន្ទាប់នៅអ្វីដែលបានកើតឡើងក្នុងរយៈពេល 3 ឆ្នាំនោះក៏ប៉ុន្តែវាមិនមែនដូច្នេះទេប្រសិនបើគម្ពីរដំណឹងល្អក៏ត្រាត្រឹមតែ 72 ថ្ងៃស្ដីអំពីបន្តកិច្ចបម្រើរបស់ព្រះម្ចាស់យេស៊ូវគ្រីស្ទនៃយើងនោះវាគ្មានអ្វីចម្លែកទេ ដោយដែលយ៉ូហានបាប់ទីសបាននិយាយនៅក្នុងគម្ពីរយ៉ូហានជំពូក 26ខ 25ថាមានការជិះឆ្លងទៀតដែលព្រះយេស៊ូវបានធ្វើដែរខ្ញុំស្មានថាបើនឹងសរសេរទុកដោយលំដាប់តមកនោះលោកីទាំងមូលក៏មិនលំមមក្រាន់តាមបីនឹងដាក់អស់ទាំង10ភើដែលត្រូវសរសេរនោះផងប៉ុន្តែរឿងមួយដែលព្រះយេស៊ូវបានមានបន្ទូលហើយអនុវត្តដោយផ្ទាល់នោះគឺការអធិដ្ឋាន ប្រសិនបើយើងសង្កេតមើលនៅសកម្មភាពដ៏សកម្មរបស់ព្រះម្ចាស់នៃយើងក្នុងការអធិដ្ឋានគឺព្រះយេស៊ូវបានអធិដ្ឋានជាមួយពួកសិស្សរបស់ព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវបានអធិដ្ឋានទៅពេលព្រឹកព្រលឹមស្រាងស្រាងព្រះយេស៊ូវបានអធិដ្ឋានពេញមួយយប់មួយយប់ព្រះយេស៊ូវបានអធិដ្ឋានជាបុគ្គលហើយព្រះយេស៊ូវបានអធិដ្ឋានជាមួយបងមនុស្ស ព្រះយេស៊ូវបានអធិដ្ឋានជាឯកជនហើយព្រះអង្គក៏បានអធិដ្ឋានជាសាធារណៈលើសពីនោះទៅទៀតព្រះយេស៊ូវបានអធិដ្ឋានសូម្បីតែនៅនាទីចុងក្រោយដែលទ្រង់ត្រូវគេព្យួរនៅលើឈើឆ្កាងហើយក៏ដោយទ្រង់បានបង្រៀនយើងអំពីការអធិដ្ឋានហើយទ្រង់បានប្រទានសេចក្តីប្រៀបប្រដូចអំពីការអធិដ្ឋាននេះដើម្បីឲ្យយើងបានពិចារណា រកឲ្យឃើញនូវអត្ថប្រយោជន៍មកពីការអធិដ្ឋានប្រសិនបើព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះជាបុត្រានៃព្រះដែលគ្មានបាបទាល់តែសោះ
trúng trời ca ạ thị thân tờ hời. Chốc ta dường đại chiếm một miền bạp hãy tuân sau dạng đi. Ta dường trời ca ạ thị thân càng tệ tràn chinh ở bàn màn đợt tiết. Đói xa ca ạ thị thân tức xa một cơ hôn trở bàn nhé. Hai bài khai tệ chuyện đầy sụt đại bàn ai đào bàn. Đói xa ca ạ thị thân bàn nôm tức trên bì cơ hành thầm mò nâng nôm băng thật lẽ một bì thân xù. Nếu không kia sẽ nhạc trả, nhưng hãy thân nụ mà nà. Đời xa cả ảnh thán, bạn thuốc ở bệnh tích nơi trưng mùi gần lại. Đời xa cả ảnh thán, bạn nôn phương bị lưu mịt, mọc lơ giang bố chia bỏ Elia. Đời xa cả ảnh thán, bệnh bạn đuôn rùm lùm con tốt sật trời, hay bạn bỏ nẹ chùm người bạn chia. Đời xa cả ảnh thán, mở rút sạp, trở bạn bỏ ở rùa lăng vịt. Đời xa dân ảnh thán, ព្រះធ្វើការតាមរយៈយើងក្នុងរបៀបដែលទ្រង់មិនអាចធ្វើផ្សេងក្រៅពីការអធិដ្ឋាននេះព្រះបានបង្កើតរបស់ពិតប្រាកដមួយកើតឡើងមកអាស្រ័យដោយការអធិដ្ឋានកិច្ចការទាំងឡាយដែលយើងមិនអាចធ្វើបានលុះត្រាតែយើងអធិដ្ឋាននៅពេលដែលយើងមិនអធិដ្ឋាននោះយើងជាអ្នកកំណត់នូវអ្វីដែលព្រះអាចធ្វើនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនៅក្នុងបទគម្ពីរយ៉ាកុបជំពូក 4ខ 2 បានចែងថាអ្នករាល់គ្នាសង្វាតចង់បានតែមិនបានទេដោយអ្នករាល់គ្នាសម្លាប់គេហើយមានចិត្តច្រណែនតែពុំអាចនឹងបានឡើយក៏ឈ្លោះប្រកែកហើយតយុទ្ធគ្នាតែមិនបានអ្វីសោះពីព្រោះមិនសុខនៅក្នុងបទគម្ពីរយ៉ាកុបជំពូក 4ខ 2នេះបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ថាអ្នកមិនអាចទទួលបានអ្វីទេពីព្រោះអ្នកមិនសុខប្រសិនបើយើងចង់សុំឲ្យព្រះប្រទានពរទាំងអស់ ដែលព្រះនឹងប្រទានឲ្យយើងយើងត្រូវតែអធិដ្ឋានការអធិដ្ឋានរបស់ព្រះអម្ចាស់យេស៊ូគ្រីស្ទនេះគឺជាការអធិដ្ឋានដ៏ល្អបាច់គេជាការអធិដ្ឋានដ៏ល្បីល្បាញបំផុតនៅក្នុងពិភពលោកទាំងមូលគ្មានការអធិដ្ឋានណាផ្សេងទៀតដែលត្រូវបានគេស្គាល់ដោយមនុស្សជាច្រើនឬនិយាយនៅកន្លែងជាច្រើនឬត្រូវបានសរសេរឡើងជាភាសាផ្សេងផ្សេងគ្នាជាច្រើនជាងការអធិដ្ឋាន ដែលគេហៅដោយសារមនុស្សថាសេចក្តីអធិដ្ឋាននៃព្រះអម្ចាស់តែបើតាមការពិតសេចក្តីអធិដ្ឋានដែលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទបានបង្រៀនយើងនៅថ្ងៃនេះវាមិនមែនជាសេចក្តីអធិដ្ឋាននៃព្រះអម្ចាស់ទេវាគឺជាសេចក្តីអធិដ្ឋានរបស់ពួកសិស្សឬសេចក្តីអធិដ្ឋានគំរូក្នុងការអធិដ្ឋាននេះព្រះយេស៊ូវបានបង្រៀនពួកសិស្សទ្រង់ឲ្យអធិដ្ឋាន ហើយព្រះអង្គអត់ទោសឲ្យយើងរួចពីបំណុលរបស់យើងសូមពិចារណានៅត្រង់ពាក្យដែលព្រះអម្ចាស់នៃយើងទ្រង់មានបន្ទូលអធិដ្ឋានត្រង់ចំណុចថាសូមអត់ទោសសេចក្តីកំហុសរបស់យើងខ្ញុំសូមពិចារណាត្រង់ពាក្យនេះព្រះយេស៊ូវមិនដែលជំពាក់បំណុលឬជំពាក់អំពើបាបទេដូច្នេះហើយសេចក្តីអធិដ្ឋានត្រង់នេះមិនមែនជាសេចក្តីអធិដ្ឋានដែលទ្រង់ នឹងអធិដ្ឋានសូមការអត់ទោសពីព្រះវរបិតានោះទេនៅក្នុងគម្ពីរយ៉ូហានជំពូក 17ទើបជាសេចក្តីអធិដ្ឋានរបស់ព្រះម្ចាស់ពិតប្រាកដវិញការអធិដ្ឋានគឺជារឿងដ៏សំខាន់បំផុតដែលយើងត្រូវធ្វើនៅក្នុងជីវិតគ្រីស្ទានរបស់យើងពីព្រោះការអធិដ្ឋានអាចធ្វើអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងដែលព្រះអាចធ្វើបានមានសំណួរមួយបានសួរថា ហើយតើព្រះអាចធ្វើអ្វីបានចម្លើយអ្វីក៏ដោយតើអ្នកនឹងចូលរួមជាមួយខ្ញុំក្នុងការទូលសុំព្រះម្ចាស់ដើម្បីឲ្យទ្រង់បង្រៀនយើងឲ្យចេះអធិដ្ឋានដែរឬទេនៅពេលនេះកុំភ្លេចពីរបៀបដែលព្រះយេស៊ូវណែនាំអំពីសេចក្តីអធិដ្ឋានគំរូមួយនេះឲ្យសោះសូមកត់សម្គាល់ថាព្រះយេស៊ូវមិនបានមានបន្ទូលថា ចូលអធិដ្ឋានតាមរបៀបនេះទេហើយយើងក៏មិនមែនគ្រាន់តែសូត្រសេចក្តីអធិដ្ឋាននេះឲ្យបានចាំមាត់តែប៉ុណ្ណោះដែរយើងត្រូវតែអធិដ្ឋានពិតប្រាកដមានពេលខ្លះយើងដកស្រង់សេចក្តីអធិដ្ឋាននេះយកមកប្រើគឺវាពិតជាសមរម្យណាស់ប៉ុន្តែយើងមិនគួរគ្រាន់តែសូត្រពាក្យនេះរាល់ថ្ងៃអាទិត្យនោះទេយើងគួរតែអធិដ្ឋានចេញពីដួងចិត្តរបស់យើងវិញ ព្រះចង់ឲ្យសេចក្តីអធិដ្ឋានរបស់យើងចេញពីចិត្តរបស់យើងមិនមែនចេញពីមាត់របស់យើងទេត្រូវចាំថា
សេចក្តីអធិដ្ឋានមួយនេះគឺជាសេចក្តីអធិដ្ឋានរបស់ពួកសិស្សឬទម្រង់នៃសេចក្តីអធិដ្ឋានឬគំរូនៃសេចក្តីអធិដ្ឋានសេចក្តីអធិដ្ឋាននេះនៅក្នុងគម្ពីរជាភាសាខ្មែរមានត្រឹមតែប្រមាណ 46៩ពីប៉ុណ្ណោះវាមិនបញ្ហាទេក្នុងការសូត្រឬទន្ទេញចាំមាត់ប៉ុន្តែវាមិនមែនជាសេចក្តីអធិដ្ឋានដែលយើងត្រូវប្រើគ្រប់ពេល ដល់ដែលដដែលនោះទីពីព្រោះសេចក្តីអធិដ្ឋាននេះគឺជាក្រុងឆ្អឹងមួយដែលពួកអ្នកជឿត្រូវយកសាច់នៃសេចក្តីអធិដ្ឋានផ្ទាល់ខ្លួនមកគ្របដណ្ដប់ដោយពាក្យសរសើរនៅក្នុងតួនៃសេចក្តីអធិដ្ឋាននេះសេចក្តីអធិដ្ឋានចំនួន 3 ដំបូងសំដៅទៅលើព្រះគឺនាមរបស់ព្រះនគររបស់ព្រះ និងបំណងព្រះហត្តីរបស់ព្រះសូមមើលនៅក្នុងគម្ពីរម៉ាថាយចំពុក 6 ខ 9 ដល់ខ 13ការនេះមានន័យថាសេចក្តីអធិដ្ឋានដ៏មានឥទ្ធិពលគឺត្រូវចាប់ផ្ដើមដោយការផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើព្រះសំណើឬពាក្យទូលសូមចំនួន 3 នៅក្នុងវគ្គទី2គឺសម្រាប់អាហារប្រចាំថ្ងៃទាក់ទងទៅនឹងបទបញ្ញត្តិការលើកលែងទោសនឹងការការពារសូមមើលនៅក្នុងគម្ពីរម៉ាថាយចំពុក 6 ខ 11រហូតដល់ខ13វគ្គទៅក្នុងផ្នែកទី3សេចក្តីអធិដ្ឋាននេះត្រូវបានបញ្ចប់គឺដោយផ្ដោតទៅលើនគរអំណាចនិងសេរីរុងរឿងរបស់ព្រះនៅក្នុងខ 13វគ្គឥឡូវនេះចូលយើងសង្កេតគិត ហើយពិចារណាចំពោះការបើកសម្ដែងអំពីព្រះបិតានៃយើងប្រសិនបើអ្នកត្រូវបានគេសុំឲ្យពិពណ៌នាអំពីពាក្យថាព្រះដោយប្រើពាក្យតែពីមាត់ឬតិចជាងតើអ្នកនឹងនិយាយយ៉ាងដូចម្ដេចឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរនេះព្រះយេស៊ូវបានប្រើពាក្យថាអោព្រះបិតានៃយើងខ្ញុំត្រង់ប្រយោគនេះមានន័យថាព្រះមិនគ្រាន់តែជាព្រះអតិកោ ព្រះមិនបានគ្រាន់តែជាអ្នកបង្កើតដោយមិនចំពោះតែប៉ុណ្ណោះទេព្រះគឺជាព្រះវរបិតាស៊ូព្រះគឺជាបិតាដ៏ជាទីស្រឡាញ់របស់យើងនៅពេលដែលព្រះយេស៊ូវបង្រៀនយើងឲ្យអធិដ្ឋានថាបិតាយើងទ្រង់បង្ហាញថាយើងអាចទទួលបាននូវសុវត្ថិភាពយ៉ាងត្រឹមត្រូវកាលដែលយើងបានរស់នៅក្នុងវត្តមានរបស់ព្រះឥឡូវនេះ ចូលយើងមកមើលពីទំនាក់ទំនងរបស់យើងជាមួយព្រះបិតាយើងមានការ៣យ៉ាងដែលយើងត្រូវយល់គឺនៅពេលដែលយើងនិយាយទៅកាន់ព្រះថាជាបិតាយើងទី១គឺយើងពិតជាមានទំនាក់ទំនងជាគ្រួសារមួយជាមួយនឹងព្រះអង្គព្រះជាបិតាយើងមានន័យថាព្រះជាអង្គបុគ្គលដែលយើងអាចមានទំនាក់ទំនងជាមួយទ្រង់ យើងមិនអាចមានទំនាក់ទំនងជាមួយព្រះដោយសារកម្លាំងឆ្នៃប្រឌិតចេញពីបញ្ញារបស់យើងឬអំណាចផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងបានទេទោះយ៉ាងណាក៏ដោយដោយសារប្រាជ្ញាផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងយើងអាចប្រើវាដើម្បីធ្វើជាមធ្យោបាយក្នុងការទំនាក់ទំនងជាមួយមនុស្សអ្នកបានប៉ុន្តែមិនអាចជាមួយព្រះបានទេប៉ុន្តែជាមួយព្រះតើយើងមានទំនាក់ទំនងបែបណា ព្រះយេស៊ូវបានមានបន្ទូលប្រាប់យើងនៅពេលដែលទ្រង់ប្រើពាក្យថាបិតាយើងបើព្រះជាបិតាយើងតើយើងជាអ្នកណាយើងជាកូនទ្រង់យើងត្រូវតែចោះចូលឲ្យគៀកស្និទ្ធទៅជិតនឹងព្រះជាម្ចាស់ហើយនិយាយទៅកាន់ព្រះអង្គក្នុងនាមទ្រង់ជាបិតាយើងវាពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់ដែលយើងយល់ថាការអធិដ្ឋានគឺជាឯកសិទ្ធិ របស់សមាជិកគ្រួសារតែប៉ុណ្ណោះបើនិយាយអំពីការទំនាក់ទំនងរបស់ពួកគេជាមួយព្រះបណ្ដាជនដែលបានរស់នៅក្នុងគ្រួសារសញ្ញាចាស់មានគោលគំនិតខុសគ្នាឆ្ងាយពីយើងសពថ្ងៃនេះបរិស្រ័យទាំងឡាយដែលថ្វាយបង្គំព្រះនៅគ្រួសារសញ្ញាចាស់ពួកគេមានអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចពួកគេមានទម្លាប់លុតជង្គង់គោរពយ៉ាងខ្លាំងនៅចំពោះព្រះខ្ញុំគិតថាវាជាអិរិយាបថដ៏ល្អ បើមានអ្នកខ្លះនៅសម័យរបស់ពួកយើងបានធ្វើដូចជាពួកគេប៉ុន្តែការធ្លាក់ចុះនៃបទពិសោធន៍របស់ពួកគេគឺភាពខ្វះនៃភាពស្និទ្ធស្នាលផ្ទាល់ខ្លួនជាមួយនឹងព្រះបិតា
Bố kê tới chết bệnh tạm dịa trở xa chùm núm. Bệnh vì hía. Nâng ca thoai dành bố chia chia sát. Nâng khổng kia sẽ nhá chá tiền mũ. Biết thạc bạch đà. Trời bàn bà đầm bây bì bò nê âm bì bệnh. Bà mang tại đọc buôn đông bằng nông. Hai nâng khổng cực cả nấy. Cứ về xâm đau tới lớp bệnh. Chị ở bụng này bởi chết Israel. Mình mến xâm rạp bỏ cổ thê. À vậy để chế phép khổng kinh giang khlang. Nơi bê đàn nẹ chá lòng chô tới khổng kia sẽ nhá thầm ấy. Cứ buôn bê đàn nẹ trở bàn kê này nòm ở school. Nơi ca dự đăng thầm ấy tiền sông. Âm bì phép chị ở bụng rồi bọc bè. Nẹ bàn ai chá lòng cắt. Ôi phót bì cùng bì mà thay bàn thê. Đôi chá nè. Thân nạ rồi bọc bè vô bày đá. Lên chị ai kê sức xâm rạp xa chết. Tiền sông tiệt hai. Ây lâu ní. Bì chì sức bọc cùl. Nâng chì sức toàn khuôn. Bị bày đá cắt láng chùm nôn đọc bằng bị đó. Nóng bắt ảnh thị bài này lưu phân nông. Nước nóng cùng bị đâm nâng lọ tiền bốn. Bà Giê-xu sắp đáy tới lưu bệnh vô bày đá chán chiên chất sắp đó. Bà đi giấy nước nóng kia sẽ nhà cha. Dương tổ tuôn bán thành nặng chiên nẹ bầm rá ở tay bằng nông. Bàn tay nước nóng kia sẽ nhà thầm ấy. Dương cứ chỉ con pro con sợi ở bà bệnh ổng vịt. Ta cả nít việc cắt láng bán đòi được bìm nặng. Cứ đời xa bà Giê-xu Christ. Số mơ phó tăng nâng nông cùng bì kà lạc đi chung bụng buôn khó buôn đó khó bằng bì. Nâng khó buôn bằng chánh thả. Ta lúc vì liên cầm nót ba mọc đó. Nút bè trông bán chắc bì cho bọt ta trông. Ôi mọc chắc cầm nót nâng sức trấy. Cứ kết kào ẩm nạy nâng kết vì này. Khó bám. Đâm bây nâng lúc bộ nẹ đàn nâng kào kết vì này. Bà giáo cho dương bán tổ tu sạc cun. Tục chỉ con chinh châm. Khó bằng mùi. Hạ đời bước nẹ rõ khí chỉ con. Bạn chỉ bệnh trong chặt bệnh vì nhiên này bệnh rì cho bật ra trốn. Ôi mốc nông chất nẹ rõ khí. Ôi bần lơ lang tha. À bá. Bệnh vô bày đá ơi. Khó bằng bì. Đôi chứ này. Nẹ rõ khí mình mến chỉ bao bằng ra tiết tí. Cứ chỉ con mình. Ôi bảo chỉ con. Nút nâng bàn mô rõ đọt này bệnh. Đại sao bệnh kinh đại. Nước nông cầm bí ca là tì chung phục bay. Khó mà phê bạm mùi. Đó khó mà phê bạm buôn bà rùm lực lăng với nhau để chân thả. Nước khó mà phê bạm mùi. Bất nẻ rõ khí sắp tay chỉ con bệnh. Đại sao sẽ kể chung nữa. Chưa đòi bệnh kích Giê-xu. Khó mà phê bạm bì. Bố ốc nẻ đại bàn tự tù lập bôn chỉ rùm bụi khăn bệnh kích. Nước chung thả bàn bạc đập cái. Đói bệnh kích hơi. Khó mà phê bạm bì. Khmiên xa dụ đá, khmiên xa kênh, khmiên bao bẩm rá ở rưu nẹ chìa, khmiên bọc nâng sợi tiệt tì. Bị bố nẹ rô khnê tiếng ốc rùm mọc tài mùi, nơi khnông bệnh kỳ Giê-xu. Khó mà phê bẩm buồn. Hãy bà nẹ rô khnê chìa rô bọc phong bệnh kỳ Giê-xu. Nú có bênh chì bụi rô bọc lộp Abraham hai. Có chì nẹ cọng mọc đọc tam sạch rây xoan nhà phong. Nơi kia mùi, cứ nơi bê đầy dân trạng bán kì dốc, tớ chỉnh châm nơi khổng cổ xa rồi bọc bệnh. Trời chăm thả, khmiên ẩm nát ở quầy, ách bằng bài ca sông chỉ con chỉnh châm đủ bán kì. Dân nâng thấp nơi khổng cổ xa rồi bọc bệnh chinh địch. Sông mơ sẽ đầy bình chạy ở bọc sư vẹn bốn nơi khổng cổ bì rôm, chung phục rằm bấy khó xam sập mùi đó khó xam sập rồng buồn. Nơi khó xam sập mùi bán chai anh thả, đợi chứ nè. Dương nâng thay bà bì sạc đầy tiền lúc thả lời mật định. Bà sân chỉ bà càng thẳng dương, ta nẹ ná ai tốt nâng dương bà. Khó xa sạc bì. Ai bà ông đây bàn bàn xâm trái tốt nơi bà rì bà trà trung bằng cách cứ bà bình chun tới chùm nụ dương rõ lạc nế. Nước ta miên tùm đâu ở quầy, hỏi trung mến bà tiên cực tiền ốc mộc dương chỉ mùi nâng bà rì bà trà trung lúc họ. Khó xa sạc bì. Ta nẹ nà nâng chọt bà đăng dương bị bộ rớt tăng rồi bà bè bán. Thế bật cứ chì bè hai để trung rộp kê chì sọ chở rần. Thò xam sập buồn. Ta nẹ nà nâng cắt tô kê bàn. Thế bật bè kì trung bàn sụ cốt chùm nục kê hai. Ta đã tha trung rút lang vĩnh. Nô miên tùm đông chiêng. Trung có cung nạc hàng sạch đam địch bè. Hai chì nẹ ông vò chùm nục dương rõ kê đai. Thò xam sập rằm. Ta nẹ nà nâng bụng rớt dưỡng trên bì sạch đầy sổ lãnh rồi bập hoang bạc kích bạc. Ta sạch đầy tục lùng bạc.
rứa sạch đầy mê tình nghĩa. Sạch đầy biệt biến, sạch đầy ọt khuyên, sạch đầy ạc rát, sạch đầy ân rái, rứa đáy rứa ấy, khó xăm sắp rộng mùi. Đợi miễn sạch đầy tranh trong mọc thá, dương khiêm trái kê xâm lạc vô lực vô lực nghiêch đầy dựa đoạt trùm. Khi rộp dương tục đôi chi chiêm, đầy xâm lạc khó xăm sắp rộng bì. T. Cứ khăn nông sẽ đầy về tình yêu tiền lúc nhưng khi nhóm vị sẽ lớp chiếc nét đầy mình chơi chùm nét được tiền đòi xa bởi ông đã trung bán sở lãnh dương khó xăm sắp rộng bầy. Tôi bắt khâm chưa chạy thả tuốt sắp rưu rúa bộ tê bật đá rưu âm nạch ở vầy ca ở vầy này chôn đi rưu tầng mục bắt thị rất ở vầy ti miên cầm phù ti chùm rưu rưu rồi bỏ vầy đại cát mọc ai tiệt ở đây. Nước cũng ai đang bùng rộn dương trên bí sạch đầy sở lãnh rồi bọc bè. Đang đầy khăn nông bè kỳ đi Giê-xu chìa bảo mạng chắc này dương rồi khỉ bàn lại. Còn bọc xoay tiền lại miền sức nơi khăn cửa xa rồi bọc luôn. Chỉ ưu tiêu họ dương trạng bàn thịnh nế khăn cá chô tầy chút ở bốc ở bọc dự. Nế cứ chìa phó tàng cứ nơi khăn cửa bí episode chung bốc bí khó đọc rộng bấy bàn cháy thả. Bắt đầy xa trốn nước dương tiền bí xa miền pleu châu tự đoàn bè bò bày đá đòi bè bì nhìn tại mùi khiêm sông trong ôl bằng hàng thả ni hai cư chìa ca ả thị thán trong bài phán ở rộng bọc rô xa mùi. Bè Giê-xu bằng rin ở dưỡng ả thị thán tự can bè bò bày đá dự mình mến chìa bày đá rộng bọc khiêm tì. Nè đại bàn tục chất lưu bè kì cư sắp ta chìa bọn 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 dương thằng ốc nên biến sức cứ bố đại chư mà đẹp mà đẹp tôi tụi bán đầu ai cả sức đôi đôi khí nhỉ nơi chúng bố vật miền bạc bè bố chúng nông khá to su bọc chúng bạp chúng mối bè đòi chia bạch đá rồi bạc luôn. Tôi tự bình bè bán bảo tiên cái đây sở lanh đừng cái đây mì ta cả là ná chúng bố bố kì trong miền bè tây ốc thầm một chúng bố con bọc sợi rồi bạc bè ổng cổ bố ní khi chứ tùm nuôi khóc trách đó ở cha mối khổng ca thua chị ở bục. Vì bước ở bước cực rút, trời dô cực rút tâm cầm rập nà mùi, đàn mưu tử đồ chi bè vô bài đá xua này dự. Nè khăn này dây tha bà bè đồ chi ở bước khiếm, khiếm bình chọn bàn bè thi. Ở bước đàn mân cổ rút cọt lại bè mô chùm nuôn, chi nè thuộc bá, miên chất cực riết, mình sắp bà rò, mình chọc chất tục đạn chùm bước cồn cồn. Miên ở bước chi chán đàn miên vọt tử miên, hai còn miễn mình chỉ trả đại mình cốt công con trai, rồi mình cà pi phụ kỳ. Tiếp mình toàn pi ở bộ mình nhẹ, ban sơ sơ thả. Còn bọc tôi ở bọc nhóm, ban mở rộng nhóm là ngày mũi. Hai vị bạn đã đây rồi bảo vệ tiền pi, từ khi nó đây rồi bọc nhóm. Hai biết có chấp tăng này dây thả. Và, ta phải mình lại cái này dạng nào. Nhóm ban này dây thả, bè trông chia sạch đầy sở lãnh nâng sạch đầy mê ta cả lần nà sắp ở đó nâng miên vào nhà hay nâng rương lọ tiếng ốc để con ai thọc đừng ở bộ rung đúc ban bình to thiệt thà bê nốt con tôi đã bọc nhóm ban nhờ nhóm hay nhẹ phần này đạc nhóm hay viên đi dây thiệt thà chẳng bá bè chi mà chắc trời tại đội bà đài. Ở bốc nó, đi dây thả, khiêm đầy trang bán thả, bà Giê-xu bàn miên bình tôn tạo đi thả. Bà cứ đôi chị ở bốc. Nơi bây nó hay đầy trang trạng áo các bà đòi yên khắp mà. Bị bốc trong chị ở bốc, cứ mình đôi chị bà tỏa đi xa. Tôi bây chị nhẹ, bà hát chị nhẹ mình miên ở bốc đang nơi lưu hành đây để dọc chất tục đặn. Anh đất ở số, hai giờ lành đòi nhẹ cả đói. Còn nhẹ trang bán bà hồi ổng. Nhưng ta ốc này bật chỉ trọng bàn bè. Chỉ ca bà xa nà, nông niêm dương chỉ Christian, dương miên bè, đó là ổ cực lẹ mùi ống nơi sàn xù. Hai bà ổng chọn ở dương đi dây tư căn bà ổng. Chọn ở dương miên tùm nẹ tùm nông chung mùi bà ổng. Chia bày đá, đại dô bà tây tục đạn. Hai chia, bà bà bày đá đó chỉ tì sở lãnh rồi bà hiểu. Cả tì bí, dương trân đi dây dàng sát sàn chung mùi bà này dự.
chúng sống rộng lực nạc khúc nha mà đón tiết thả. Sống bây tay nâng kia sẵn nhạc chá, đó chia sẵn mai cao đó rung rương bóng phót, sẽ đầy bị vật tầm miến rộng bạc bạc đáy. Có bước bọn sắp tiết ốc nơi dục sẵn mai đục, bàn hạc bạc thả trâm tài chi bạc mạc chá, rứ bạc đó miến mà hạt thở rực tay bằng đó. Bố kê mà đáy hiên hạc bạc thả chi ở bục tì, bố kê có mình đáy hiên hạc bạc thả chi bạc vào bài đá đáy. Nếu bế đại bà Giê-xu bán ảnh thân từ căn bà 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 đá trông nơi khnông xuân chí bà kết xe mà ní bà mà chá bàn hạ trông thả áo áp bà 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 đá ơi bà dục ní miên có tra tục nơi khnông cung bì mà có chung phục đọc bốn khó xăm sắp bà mùi nơi khnông cung bì mà có chung phục đọc bốn khó xăm sắp bà mùi bà Giê-xu bán miên bần tù thả áo áp bà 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 đá ơi trong ai nâng thơ ca tặng ọc cả sông dọc bay nít chanh bì tu bằng cung phong vần tay cầm tam chất tu bằng cung lai sông xong rạch tam tay bệ hạ rạch tay trung bình nít kì chì bêl về liên tầm mùi cút đại bàn cọt tra tục nơi bệ bàn tù đại bệ Giê-xu bàn bà bịa nụ ạ thị than chanh bì phản đấy tu tật căn bệ vò bày đà rò bọt trung bà tam ca bọt bà chanh bì phụ chân nhạc nơi phía xa Aramic bì áp bá còn lịch lãng bây đó, nơi nông bác công bí sẵn nhà thamay chi phía xa gạch nơi công bí mà có chung phục đọc bốn khó mập hơi phẩm muối công bí rôm chung phục bạm bây khó đọc bạm nâng công bí ca là tí chung phục bốn khó phẩm muối nơi bác đã bị áp bán đi lịch lãng nơi nông ca bỏ bái vì có trợ bán thua tam phim phim phong đáy nơi ca bỏ bái chi phía xa gạch thả hô phá thơ rứ phá thơ để mình nơi thả ở bục. Khi nông cả đồng này nì mùi nì mùi, việc thả ở bục nơi không bắt công bình đi. Trời bàn kê pra đời dương từ lời bệnh này bằng đồng. Việc áp bàn trời bàn bỏ pra giang lọ bằng phót chi phía xa khám ai thả. Pá, rư bà bà. Việc áp bàn trên mọc bì bộ bộ mọt bọc cụ mà tội bình nhẹ nơi xa dù đá. Đã bằng hai bì cái đây sẽ lãnh đòi chi rư trên bì khăn nụ đuông chất rồi bỏ bìa. Vì bằng hai bì tùm nẹ tùm đông bì khăn nông ti chìm rượu đó sẵn sàng bằng phút. Đã thua ai bà tây này bệnh đã ở cha rồi bà dưỡng rùm chúl bà tây hay dưỡng cho tài chích hay ai ở dưỡng tù tù bàn nơi sơ vật tập hiệp dạng trầm trấu chìm mùi bà ổng. Ở lần này khiêm trọng ai nẹ cực nha bàn mơ nơi cùng rùm mùi tiệt âm bì sơ vẹp bồn. Sơ vẹp bồn cứ chìa nẹ sơ xe cùng bì tầm nẹ tiết đã bà bì áp bá đôi dương bạch đấng rụt mặc hai thả sau vẹp bốn bàn pra bí áp bá chùm nôn bí đòn cử nâng không có bí rôm chùm phục bầm bay khó đọc bám nâng có bí ca là tí chùm phục buôn khó bầm mùi hai lúc bạp dương thả bệnh viên nhiên bồi sốt đẹp cung nâng không dưỡng thua ở dưỡng đấng ẩm bí ca bất đo xùm bộ bạp đại bệnh bàn bằng ca dương mẫu hỏi bàn thua chìa côn rô bà bệnh ổng hãy đủ chân hỏi dương ai chốt tới chùm phục bệnh đại miên ca phê khai rồi miên phép sẽ sử dụng chất trong điểm trung chia bài đá chia tí sở lãnh vào dưỡng đòi rút bình chốn tiền miên tùm đốc chất thả dưỡng chia con rồi bọc bệnh bất vật gọt mẹn tôi bài dịch trong toàn mình sẽ bài chất phân ca hai bệnh thả chia phá bọn ta chung kết thả bệnh cứ chia ở bốc đó chia tí sở lãnh hai cơ chia bệnh bài đá đó chia tí cổ rút. Nhi cứ đời sau tại bệnh cầm bì để bàn pháp ở những đấng âm bì ca tùm nẹ tùm đầu ní thêm tiền nôm mốc đợt phíp sẵn sàng xâm rạp những phòng đại xâm dương mơ ca thị bấy khăn ông niêm chí kích sát sân đực khăn ông niêm chí kích sát sân đực dương trời tiền miên tùm nô khâu trư khăn ông ca smart trọng nâng sạch đầy bất chùm phúc bệnh bà bệ đà này dương hai chùm phúc bọn bộ prostrate bà dương nâng khăn ông cổ xa này bệ. Đồng bây bình chọc nơi bọt ảnh thị bài này, xâm ảnh nhận ảnh chân bàn lược dốc nơi xâm bột bì chụp bắp, nơi khăn ông bệnh cùng bì sinh nhà thầm ấy, đồng bây bật đó nơi sẽ gây xong khai, xâm rạp bộ con bệnh bàn dâu tại ảnh đồng vận đặc trong chi biệt. Nơi khăn ông cùng bì rộng chung phục bàm bây khó đọc bàm bì, bàn chai anh thả. Bà xâm nà chỉ con bệnh hỏi, nội dương có bàn cọng mô rộ đọc đây, cứ chỉ nẹ cọng mô rộ đọc này bệnh, chỉ mùi nâng bệnh kỳ phóng, áo tài dương tôi rộng túc chỉ mùi nâng trông cho. Đang bây ai bạn đầm càng láng chìm môi nâng trụng đài.
Rí ái nơi khốn cùng bí bê trọc xa tìm mùi, chung bụng mùi khó bây đã khó bàm bàn chay tục mọc dạng đồ chân này thả. Xôm xa xa đòl bệnh đã chi bà vô bài đàn này bệnh Giê-xu Kri. Chi bà mạch chá này dương rõ kìa, đã trung bàn bằng cách dương lang chết thamay. Tam sẽ đầy mì ta cả lần ná đọt hôm thê nhờ bọt ruộng. Đàm bây ở dương rõ kìa, bàn sẽ đầy xong khâm đò ruộng. Đại xa bà Giê-xu Kri, trung rô bì xa lạp lăng vĩnh. Hai ở dương bàn mô rõ đọt đàn mình chết bụng rồi lùi. Có ách sai mong, hai mình đài sở bồn lại. Chỉ mô rõ đọt đàn bầm rong tục ở dương rõ kìa, nơi sàn xúa. Cứ ở dương rõ kìa, để bà chết đàn này bà cầm bụng tại thái đại xa. Đại xa sẽ đầy chìm ngư, xâm rạp ở bàn sẽ đầy xung cố. Đại bông priếp, nâng xâm đầy mộc, nơi chôn cao bằng ổ ni. Chỗ ạ thị than tự căn bệnh vô bệnh đà dưỡng, đòi miên vật miên bệnh viên nhân bộ sốt cung chi ạ thập ở đấy, hai cục giang trở bàn tu xôm, nơi nông bệnh niêm bệnh Giê-xu Kri. Amen.